videoyla karşınızdayım. Ve bugün sizinle Şurf'un hakkını indireceğiz. Ve ben şurada dalayım. Ve ben şimdi şöyle çıkıyorum. Buna ya çıktı. Şöyle. Şimdi buraya Şurf yazacağız. Ve ben Şurf yazacağız. Şimdi ben şuraya da alacağım. Onu gerek ama şöyle yapmayın. Şimdi ben şuradan çıkalım. Ve ben şuradan çıkayım. Ve aramamıza devam edelim. Buraya Şurf yazacağız. Evet, şurada. Gide basacağız. Şurada şey yazarken buraya bastıracağız. Şuraya bastıracağız. Şuraya indirmeye saniyeler var burada. Bağlantı geri bastıracağız. Ve çıkacağım. Ve şurasını basık tutacağız. Bağlantı geri bastıracağız. İndire bastıracağız. Ayarlara dalacağız. Şuraya bastırdık mı? Yükleye bastıracağız. Yükleniyor yazıyor ve ben burada durduracağım. Yine karşınızda olacağım. Evet. Ve çocuklar yüklendi ve aça bastıracağız. İşte burada Android sulup yazıyor. Burada oluyor.
Şimdi paralarımız o kadar. İşte gördüğünüz gibi paralarımız çocuklar. İşte gördüğünüz gibi çok paramız var. Ve burada ben videoyu durdurmak zorundayım. Sakın videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın çocuklar. Kendinize iyi bakın.